Velim, čuli smo da imate pune let, pa smo došli čestitati rođendan. Sedno pomalu. Da vas slobodno skušujem. Da vas slobodno skušujem. Da vam pusu dam. Oj, slobodno nek prijeti. Evo ga, mali znak pažnje za vaš rođendan. Malo donesli voća, a ja sam vam donesao jednu flašicu malo. Za cirkulaciju. To zaslužilo ga. Pa jeste, kak ne? Tako stoljeće. Tak da budemo kak i vi, ne? Tak da budemo kak i vi, je. Kaj sam ne živjela. Evo, makar tu budemo. Pa dobro je, kaj super je. Mi smo vam tu zamaskirali ispod voća iste kako vi. A nije, kome bi mi došli danas? Ruke tvoje, predajem dušu svoju i niš drugo. Ne. I tak mi da ćete... Još budete vi u ambulantu došli. Još budete došli u ambulantu. Bum dobamo da paljavno. Ja sam same strahu kad bu doktor došao. Nek mene lepše kad me tamo odpalja. Velite, bolje da vi dojdete k nama, nek mi k vama, kaj ne? Koliko bi došli k mene, kam bi ja hodila? Po Bertija valjda. Idete van, malo barem svijeta vidite, ne? Odila sam posel Svete Križ, bila je tvornica. Dobro. Ajde da čujemo. A bila je mužikaš Kozjaku. On je donesel gospod doktor Bonko, videla ta pogaču, kak je tek naše salske vina, za take sale. Izrasli na selu. I purana pečenoga. Super. A to su bila sama mlada pucka, ja sam bila najstarejša med njimi. I kad on dojde ovdje, tu je bila gostihuna, profeta. To je to bila tvornica pri Dunovu. Dojde ovdje baka, hoće mi to, naš šef je danas prešel, hoće mi to zrežeti, svakom mu date sniticu i kruh, bomo si zagrizli. Najte mi zato zameriti, kaj vam povedam. Mi najlepše ja reče purana i svakom mu komari, znate, nije to puno nas je bile. Dojde šef, kad ste vi tu, kad je taj tuđe zapopjeval, tu smo se sreli da nismo se smeli. Pa kad ste vi najbarasteša mete ulicu u Bani Valjita, nikad toga smijeha ne pozavim. Super. Ali to je bilo tako čud, naš šef je hod, onda se i on nasmeo. Ali svako mu je nadnicu skinuo. Lijepo naša Hrvatska. Bog ju prekriži. Tak je.